Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel YouTube saya, Sahrian Sari. Apa kabar teman-teman onlineku semua? Semoga kalian selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, diberikan kesehatan, umur yang panjang dan rezeki yang banyak. Amin. Nah, teman-teman onlineku, jadi tibalah saatnya kita berada di malam takbiran, teman-teman. Jadi Ramadan akan berlalu, sebentar lagi akan pergi meninggalkan kita. Bukan sebentar lagi, tapi karena besok kita sudah lebaran, teman-teman. Nah, jadi ini tuh teman-teman kegiatanku di video saya kali ini itu memasak persiapan lebaran. Jadi ini malam sore, dari sore teman-temannya saya kerja nih apa yang bisa saya kerjain. Jadi mau bikin menu masakan buat orang-orang di rumah. Jadi ini saatnya kita bekerja memasak karena besok kita sudah lebaran. Nah, seperti yang kalian lihat videoku tadi dari awal, saya sudah kerja daging, kemudian ada juga beli tulang ya teman-teman, alias kontro. Jadi kontrolnya itu dari sapi. Nah, kemudian ini ada bala bantuan dari adikku. Jadi karena mau bikin juga ayam kecap, jadi bumbunya seperti ini. Tapi tidak pakai blender, tidak pakai chopper, harus ditumbuk supaya rasanya lebih enak begitu. Nah, jadi bala bantuannya dari adikku yang tumbuki ini karena saya tidak mampu menumbuk karena itu tumbukannya berat gitu, teman-teman. Memang. Ya, jadi adekku yang udah semua juga gitu. memang tadi yang punya Kemudian ini tuh setelah ditumbuk mie, dihaluskan mie semua, digabung mie bumbunya, baru ditumis buat bikin bumbu ayam kecapnya. Nah, teman-teman onlineku, karena lebaran kali ini kita ada dua versi. Yang pertama itu jatuh di hari Jumat dan yang satunya lagi di hari Sabtu. Nah, kalau sama juga di rumah, jadi karena bapakku lebarannya di hari Jumat, saya dan yang lain itu di hari Sabtu. Nah, begitu teman-teman. Oke, lanjut. Ini tuh lagi di dapurnya kayak ini mamaku, teman-teman, memasak. Jadi ini ada minju adikku tuh, jadi dia yang goreng gitu ayamnya. Nah, selebihnya kerjanya ya sama-sama jadi kerja. Nah, teman-teman onlineku, jadi bagaimana kita di sana? Apakah juga sama di sini? Lebarannya ada 2 hari begitu, Jumat dan Sabtu. Nah, semoga perbedaan itu tidak menjadi penghalang untuk kita bisa apalagi namanya bersatu untuk melaksanakan sholat Id. Nah, teman-teman onlineku, lanjut ceritanya. Jadi kadang kita mau lebaran, jadi kita mengucapkan selamat lebaran. Minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Oke, teman-teman, nonton videoku sampai selesai karena ini adalah kegiatanku malam ini, memasak untuk persiapan lebaran besok. Oke, nonton terus videoku sampai selesai.